Gavoi, su sìndigu at ammaniadu s'ordinàntzia pro su carrasegare. Non podent àere estas de perunu tipu, non si podent sortire prus de bator pessones paris a ziru in sa bidda. Su sìndigu de Gavoi, Sarvadore Lai, in totu su Cussìgiu de sa Comuna de Gavoi, ant ammaniadu un'ordinàntzia chi òbrigat sa zente a non fàghere estas pro carrasegare. Dae s'ùndighi de frearzu a su bintunu de frearzu si depent sighire sas règulas postas dae su sìndigu. In sos tzilleris depent pònnere pro iscritu cantas pessones podent intrare. Non si podent sortire in sos camminos prus de bator pessones paris. Non si podent àere estas de perunu tipu, isfiladas o sortillas de pessones, ne a ziru in sa bidda e mancu in sos logos serrados. Su sìndigu Sarvadore Lai at pigadu custa detzisione de àere s'ordinàntzia pro chircare de pònnere su frenu a sos contàgios de su Covid, proite in Gavoi carchi mese faghet ant tentu meda positivos a su virus e como chi sunt renèssidos de non lu fàghere ispràghere in sa bidda, cherent abarrare abbizos e non cherent mandare in fumu su triballu fatu prima.